Y algun aña pasa a crea un plataforma di algun stakeholders pa dialoga riba problemanan frecuente di nos comunidad. Awor na aña 2014 ta reintroduci e plataforma bou di nomber oficial di Plataforma Nacional BoBario. Recientemente e grupo a reuni un biaha mas mirando e demanda grandi cu tin. E plataforma ta inclui representacion di Polis di Bario, Wit Gele Kruis, FCCA y Enseñansa, hunto cu busca e miho solucion pa e problemanan cu ta biba den nos comunidad. E ta algo hopi importante pa Kiko, pasobra mirando di mi funcion como tienermoederconsulent di tur bario na Aruba, bo sa kico ta e problemanan y sigur cu e plataforma aki bo por bini hunto cu otro ya instancianan cu bo sa cu ta traha pa cu e doelgroep, bo por traha hunto, pues esey nos ta kere den djele, si bo traha hunto, bo por logra bo meta, y pesey mi ta haya e plataforma aki hopi importante, pasobra e plataforma ta trece bek con bo bay traha na cierto problemanan, of ariba cierto problemanan cu nos por logra nos meta. Educacion ta primordial den un comunidad. Tin un dicho conoci cu ta bisa, ta tuma un comunidad pa lanta un mucha. Awor e meta ta pa haya tur esnan cu ta responsabel pa e mucha desaroya den un ciudadano ehemplar. Saco di enseñansa na scol tin hopi problemanan. Pa mi por menciona problema cu adiccion, bou di nos muchanan, problema di violencia, problema di descuido y negligencia cerca e muchanan, door di cual e muchanan no por funciona debidamente pa forma nan mes den ciudadanonan cu por contribui na nos comunidad. Ora cu presenta un problema asina, e problema semper tin diferente aspecto. Pa por yega na un solucion, tin cu trata cu diferente aspecto. Aspectonan social, aspectonan legal y sigui menciona. Anto, pa yega na solucion, tin cu atende cu tur esakinan. Si no tin e cooperacion y e trahamento hunto cu tur e instancianan cu ta acapara e aspectonan aki, bo no ta yega nunca na un solucion. Problemanan ta sigui acumula, anto esey ta haci cu awendia nos tin situacion di enseñansa cu ta yega na un situacion caminda cu nos no ta bezig ta formando nos muchanan pa yega na individuonan cu por contribui na nos comunidad. Intencion ta pa hunto resolve retonan y den mas cu manera, un manera mas facil pa yega na solucion concreto pa un termino largo.